Һаумыһығыҙ, эфирда яңылыҡтарҙың башҡорт телендәге сығарылышы. Студияла Әлмира Эшҡуатова, беҙҙең бөгөнгө сығарылышта. Өфөнән һөйөү менән ҡала кинотеатры Сибай тамашасыларын яңы башҡорт фильмы менән ҡыуандыра. Йәш рәссамдар ижадында Урал Батыр. Батырҙар иле 2017 Асыҡ республика конкурсына йомғаҡ яһалды. Билдәле башҡорт режиссеры Айнур Асҡаровтың «Өфөнән һөйөү менән» тип аталған яңы фильмы прокатҡа сыҡты. Рәсәй тамашасыларына тәҡдим иткән романтик комедия Өфө, Мәскәү, Санкт-Петербург, Ҡаҙан һәм илдең төрлө төбәктәре кинотеатрҙарында күрһәтелә. Нәфис фильм менән был көндәрҙә Сибай халҡы ла таныша. «Өфөнән һөйөү менән» фильмы тулы метражлы нәфис фильм. Режиссер Айнур Асҡаров менән сценарий авторы Азат Амантаев тәҡдим иткән романтик комедиялағы ваҡиғалар Өфө ҡалаһында бара һәм ундағы геройҙар ҡала йәштәре. Төп ролдәрҙе Өфө дәүләт сәнғәт институты студенты Асҡар Нағаев, йәш актер Эмиль Әмиров һәм Мәскәүҙән Полина Смыковская башҡара. Шуныһы ҡыуаныслы, был фильмда беҙҙең яҡташыбыҙ Зөлхиза Ғәликәйева ла үҙен һынап ҡараны. Һәр бер актер кастинг үтә, шулай итеп кастингты үттем дә, оҡшап ҡалғас алдылар инде. Ябай ауыл егетенә бәхет өсөн нимә кәрәк? Ныҡлы йорт, яратҡан ҡатын һәм өй тулы балалар. Әрме хеҙмәтен тултырып, тыуған төйәгенә ҡайтып барған Урал да яҡын киләсәктә үҙен ошондай бәхет көтәсәген белә. Әммә уның яҡты хыялдары ҡапыл селпәрәмә килә. Уның һөйгән ҡыҙы баш ҡаланың Сибәр егетенә ғашиҡ була, хатта бүләк иткән йөҙөгөн дә һатып ебәрә. Һөҙөмтәлә Уралға Өфө буйлап ғаилә ҡомартҡыһын эҙләргә тура килә. Был фильмда тағы ла бер төп герой бар. Ул Өфө. Ғәҙәти булмаған сағыу, ябай, ҡайһы саҡта көйһөҙ. Әммә ул һәр кемгә үҙ бәхетен табырға мөмкинселек бирә. Өфөнән һөйөү менән тыуған ҡалаға һөйөүҙе белдереү, ти фильм авторҙары. Романтик комедия Асҡар фильм студияһы тарафынан Башҡортостан Республикаһы башлығының грантына төшөрөлгән. Ҡалабыҙҙың атмосфера кинотеатрында барған милли кинокартинаны ҡарамай ҡалмағыҙ. Яңылыҡтар хеҙмәте өсөн Гөлсәрә Әбилова, Радмир Исанғолов, Гөлгөнәров, Килдина. Связь юғалды. Ярар, хуш. Батырҙар иле 2017 Асыҡ республика балалар һәм үҫмерҙәр конкурсына йомғаҡ яһалды. Йәш рәссамдарҙың һәләтен баһалаған был сараға Урал Батыр эпосы, башҡорт халыҡ әкиәттәре, риүәйәттәре, милли йолалар һәм фольклор темаһына ижади эштәр сағылды. Тулыраҡ хәбәрсебеҙ Данил Әлибаев әҙерләгән сюжетта. Батырҙар иле тип аталған конкурс иң тәүҙә ҡала кимәлендә Сибай ҡалаһындағы башҡорт художественный мәктәп коллективы тарафынан ойошторола башлай. Балаларҙы шунда уҡ ҡыҙыҡтырған был сара тиҙҙән Урал аръяғы төбәгендә билдәле була. Әлеге мәлдә ул республика кимәленә сыҡты һәм быйылғы конкурста ҡатнашырға 491 йәш рәссам теләк белдерҙе. Улар араһында республиканың район һәм ҡалаларынан тыш, Силәбе өлкәһенән ебәрелгән эштәр ҙә булды. Ошо аҙнала Сибай балалар художество мәктәбендә ойошторолған йомғаҡлау сараһында конкурста ҡатнашҡан һәләтле рәссамдарҙы тәбрикләп үттеләр. Гран-при-победителю открытого республиканского конкурса детско-юношеского творчества страны Батыров предоставлен исполкомом Всемирного Курултая Башкир. Батырҙар иле конкурсында дөйөм белем биреү һәм художество мәктәптәре уҡыусылары, балалар ижад йортонда, йәш техник станцияларында шөғөлләнеүселәр, урта һәм юғары уҡыу йорттары студенттары ҡатнашты. Улар живопись, графика, компьютер графикаһы, скульптура, ағасты һырлау, шулай уҡ туҡыма, кейеҙ, туҙ ҡулланылған биҙәү сәнғәте буйынса эштәр тәҡдим итте. Батырҙар иле конкурсы беҙҙең 8-нче тапҡыр үткәрелә. Әлбиттә, беҙ ғорурланабыҙ был конкурс беҙҙең Сибай ҡалаһында, Сибай һынлы сәнғәт мәктәбендә үткәненә. Сөнки ул статуслы мероприятие беҙҙең йәш рәссамдарҙың конкурстары бик юҡ бит ул. Республикала ул беренсәү генә. Стәрлетамаҡта мына яңыраҡ тиһәң дә асылды. Әммә ләкин мин әйтер инем, ул Стәрлетамаҡтағы конкурс ул беҙҙең Батырҙар иле конкурсының нигеҙендә эшләнгән. Конкурс ни саҡлы күп була, ул конкурс шул саҡлы беҙҙең рәссамдар һәм беҙҙең балалар тәрбиәле буласаҡ. Батырҙар иле конкурсының төп темаһы туранан-тура Урал Батыр эпосына бәйле. Шарт буйынса йәш рәссамдар әҫәрҙең йөкмәткеһен яҡшы белергә һәм дөрөҫ асырға тейеш. Был тәңгәлдә ижадсылар һынатманы. Конкурс һөҙөмтәләре буйынса 200-ләп ҡатнашыусы дипломы бүләкләнде. Ә бына Сибай институтындағы педагогика факультетындағы белем алыусы Тансулпан Сафинаның ижади эше иң юғары баһаға лайыҡ булды.
Минең Янһүрәт минең карт картатайма багышлана. Мөҗәһир хәзрәт турында күп китаплар бар. Уның турында күп легендалар, хатирәләр йөрий. Мин бәлки саклан Хүрәт төшерәм. Минем укытучыларым Фәни Бәкиевич, Зәлия Шамилова, Алия Шамилова мине күп нәмәгә өйрәттеләр. Оештыручыларга зур рәхмәт әйткем килә, чөнки бу зур масштаблы конкурс. Унда бик күп эшләр катнашты. Тәүге тапкыр республика кимәлендә асык конкурс буларак үткәрелүенә карамастан, Батырлар иле зур уңыш менән үтте. Оештыручылар фикеренчә, уны артабанғы йылдарда ла югары кимәлдә үткәреп, матур йолага әйләндерү планлаштыра. Данил Алибаев, Константин Малекин, Гөлгенә Рәткилдина, Яңалыктар хезмәте. Сәсәндәрҙе беҙ һүҙ оҫтаһы, шағир-импровизатор булараҡ беләбеҙ. Әммә улар шулай уҡ фәлсәфәсе һәм уҡытыусы, ырыу, ҡәбилә, халыҡ тормошонда күренекле урын тотҡан, үткәндәр хаҡында һөйләүсе тарихсы, йәмәғәт эшмәкәре булып тора. Йылдан-йыл сәсәнлек оҫталығы һәм ғөрөф-ғәҙәтебеҙ менән йәш быуында ныҡлап ҡыҙыҡһына. Ҡалабыҙҙың Сибай сәнғәт колледжында белем алыусылар тап шундайҙар рәтендә. Өҫтәлдә төрлө таштардан, тәңкә һәм мәрйендәрҙән торған ҡашмау һәм селтәрҙәр урын алған. Был биҙәүестәрҙә һәр нәмәнең үҙ атамаһы бар. Шулай уҡ һалынған орнаменттарҙа ябай түгел. Был турала оҫтабикәләр бик яҡшы белә. Сәнғәт колледжындағы этно-художество бүлеге эшләй башлауға бер нисә йыл ғына булыуға ҡарамаҫтан, белем алыусы ҡыҙҙар ҡул эшендәге күп серҙәргә өйрәнгән. Уҡыу йортоноң был йүнәлешендә уҡыуҙы һайлаған студенттар һис кенә лә үкенмәй. Быйыл Сибай сәнғәт колледжында инде этнография отделы асылғас, мин Әсә Султан ҡыҙы Гайнуллинаға отделына поступать иттем инде. Уның ошондай яғымлы түшелдерек, йәнә ҡашмау, хәстә дигән нәмәләре тағып йөрөүҙәре бик оҡшай инде миңә. Уны эшләүҙәре лә бик оҡшай. Мин бик шатмын. Эшләү ауыр тиетейм. Кешеләр үҙенән тора инде. Кемдер оҙаҡ эшләй, кемдер тиҙ генә эшләй. Мин үҙемдең селтәремде бөргән мәғлүм буйынса эшләнем инде. Яратыр эшләне айда. Сағыштырмаса йәһәт эшләне. Өйрәнгән ҡулдар мәрйендәрҙе бер-бер атлы етеҙ генә теҙеп ҡуя. Әлеге көндә ҡыҙҙар биҙәү төрҙәре өҫтөндә эшләй. Улар әҙерләгән башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары биҙәүестәре, кейемдәре, шулай уҡ орнаменттар ҡулланып башҡарылған башҡа ҡул эштәре төрлө күргәҙмәләрҙә лә күренә башланы. Етәкселәре әйтеүенсә, ҡыҙҙарҙың оҫталығы юғары баһалана. Халыҡ кәсептәре һөнәрселек буйынса выставкала 4-нче тапҡырға ҡатнашып ҡайттыҡ. Быйылғы йылдың үҙенсәлеге шул, быйылғы йыл 1-нче тапҡыр колледждың этнохудожественный бүлеге асылғас, әле 1 йылда үтмәгән ҡыҙҙар үҙҙәренең нагрудникларын эшләп, үҙҙәренә башҡорт милли костюмдары тектереп, беҙҙең Сибай ҡалаһын матур итеп күрһәтергә өлгәштеләр. Асия Султан ҡыҙының маҡсаты йәш быуынға халҡыбыҙҙың йолаларын, ғөрөф-ғәҙәттәрен тулы кимәлдә тапшырыу. Уның шулай уҡ милли кейемдәрҙе заманға яраҡлаштырып, киң ҡулланыуға сығарыу теләге лә бар. Сәнғәт колледжында белем алыусы йәштәрҙең төрлө яҡлап үҫеү, мәҙәниәтебеҙҙе һәм тарихыбыҙҙы төптән өйрәнеү мөмкинлеге бар. Изге эшкә тотоноусылар белгәндәрен башҡаларға ла таратыр, сөнки улар алған бөгөнгө дәрестәр киләсәгебеҙҙе һаҡлап ҡалыуға беренсе баҫҡыс булып тора. Альмира Эшҡыуатова, Радмир Ithанғолов, Гөлгенә Рәткилдина, Яңылыҡтар хеҙмәте. Ошоноң менән беҙҙең бөгөнгө сығарылыш тамам. Барығыҙға ла тик яҡшы хәбәрҙәр генә теләп, мин һеҙҙең менән хушлашам. Һау булығыҙ!